Boro bora ko hoise nijini bagina jeng rompere kiga hamlasa kubuja abo kubuno rompere we ako baise tai bolongono tane kabu kapo bete bora tete asek bihia barika hino bora rokai kono musung jage tongo haida Hai dolok norok jotono lamsugo sapung entertainment YouTube channel dolok like thangjak salo ang kaisa video upload khaimani o video kisa problem wngmani bagai ang delete khaima horkado askal tabung ni jorao o romphere layu humani sini tirparao trending kisoliwi tongsiuna tabuk hingke 65 year ni bora ko hoise nijini bagna jung romphere sipu bora tete besek bihia barika hino bokhai khinai lasiya loknai lasiu hinma haeng khatana Hingke bisi kongno kebang salaya karei tini ni video no suruh kalasinai. O rompre jang nai bwrwi ni mung wngkha Sunopoti Riyang o rompre nai bora ko hoi biha ni mung khe Milanjoy Riyang o bwrwi da tai langga tlangai hugo thangmani jorao phiya ba u Sunopoti Riyang lama odego sogui khaino o khoroksa bihiya bora ko hoi bemalai rikha o bora te keboya bini jat real mama Milanjoy Riyang O bora bihiya ni boyas wngkha 65 ihin nijini bagina jungole bahai ke rompre rwkha hino 65 boyas wng tongoise tai bihiya lupjasi bari tongkho yangle bini swtui satase uri liyana nung asok boyas ganang borok tutise atingoi tongo hingke buinono nugui tamo srengbai sina hino o nung rompre ma bwrwi bo bui phano wngdi nijini bagina juksi yangbo Tai si rompere bai ako bayei buthari si kabuo bini sehera sinanya ba tini da thunyo khana da thunyo hinma hasingoi tongo as condition haime tutuja nung nijini bagina jung rompere tong bura lupsa bihia nung hai nijini bagina jung rompere nai nole tabungo nugo ang norok auto bisingo khailai manjak laimani viral video jotono nukba khina ble haipa no ang o video clip no norok no oro phunugui malaya do o khaijangnai bwrwi ni mung wngkha Rita Debroma haipa no o bwsaino bui butharnai Rita ya do mo auto gari bisingo tangjangnai Rita si o bwrwi sorry haimena jengna bagai auto reserve khaiye doctor o phaimapu abo si o auto driver bihiya sala basi doctor naijagoi ses ihi lama kinar auto bising rogole bo mokhang bai wnglair rwkha hino je sik musung hin boda lama kinara go wnglaisa norok ba pura sirong ni slaipano si dam kri khable agi buini khogo kaisa kok khnamani nungle rigene khokslama da chela angna mani iko mo salan tabo jodi bo afuru auto bisingo ma khaya hingke pura control khemeya rigene sakate riwi rigene rikunu supply ribai khamo Bo to tabu wanchugui tongkhana ang asuk aram ung tongma jorao bo borok phai uting tongbai hino nei naina bai ko seta gari bisingo gonta risani riwi talka tulko kolomte gama jak tabu khai nung hai bakpar phaltu bihiya borok nole tabung nugo ang mane duniyao kwbangma bihiya tongo haipano nung hai sal kathang auto bising dai khaina nole tabung nugo ang norok asuk si ating na musungu hingke nok tai bolong rogo wngmaya da hino bwtwi wanchugui ba abo lam kinara o thangai khailekya dunia ni borok munchurong no norok jotono na thongtai kana snam khiba ketana o bwrwi Sindal khai tamosa doctor naijangna thamada nung aro auto bisingo thangkai doctor naijagoi tongoi nijini bwsai bai khaijangmai bai simi bongjakya tei abar buni bwsai bai khaijanga musungjago nung bwtwi asuk doctor kaham hino abo auto bising rogo check up khainai jat o bwrwi ni bwsai ba o bwrwi no thani thangai bui bai khaijak phagari hima hasingoi tongsibile Hello dolok saban bagai single tang mo chade dakti comment kai chade ta share khadi ta comment khadi like khadi e konij ni musuk dega kama masuk kai social media o phaiye selana tuk tong phaibu katana borok nijini nokni musuk kama manose asuk kai naitu gena boyas da mesur wngkha wngya bo se social media phai selana tukui sor to tara sepkai bumani dut chamase dut phaiye nuku tai si bini a video no share chi khadi hin chaba bo sai kam kri borok rogle nini a video no share khanya hino pak fudu ke shipak abung naine shore gor khana mang nung asuk si sipang nanya musungke nini alap sana sekagoi nini mokolo thewoi toni me da hino obo hai Sindal borok munchurok aste sini tripara asuk ke bangkha ihin norok Sindal waje tongdi bahai social media roko phaile ate kokrongo sarak hino bongni mkhango naila leisa oi chathok ngoi tongeda tabuk borok ani o video no nugui ano joli jagoi comment khai kutuk phaibuane o sapiri bri rok yangle bongni kam khai rus khaijangna kammang Norok ni khe rang da sipak bising yongkhor norok ni sipak
ba tamo rangsak bwtui da hino obo hai Sindal borok rok no hingke pura langtui khaiui khasing gwnang buphango khai mangkha chithi hai pano si o khasing rok borok ni sipang wari bisi kari mangla khaima tongo. Light thangnai video khoroksa borok ano comment khaikya oi musuk nung mong mani gadi nung manja gadi hine comment khaima rok ungno sa piri cherai nung manja gadi spelling se kaham ka singya ringya nung da oro comment khaitong asu da siniya haida ma tong nono kaham kunu siniwu nogo phaiui bujang da musung nung ha o ma nini o comment nugui angba 3-4 din nog ni se ongkhorok liable yongla gomeng bdeka khuk nung saideman adeka khugui ro hojagi khobla ulta khana dekulu nung buni video comment khanya sakang nini spelling rok no taisa kaham kai thik khaigeri.